luna yen me khi thaler khoi emolai mi aningot lo khovela tui kho thachak per the zinga mi kang chat lai ania kumsang khat zakwa somruk pakwa ipui chon hulam khan American lampang mi Niagara Falls hi tui luang tur ommi lovin alo kang chat to tharuk chung zet ao erosion wangin helai mun hi adang lam an hlau wangin mithiam te chuan he lengkir lungpui bang te hi zirchian andua erosion hanti chuan natural force entirnan tuile thlitena leilung ati chiat hi anne entirnan vurtlang glacial ice te hi aron bal ani chuan erosion athleng don ti a enter Canada le United States in kara international border paltlang tu lengkir pathum in zom khom hian Niagara Falls dia kan hriat lar hi asiama heng lengkir pathum te hi aliana tanga indot danin Horseshoe Falls American Falls le Bridalveil Falls te hian Niagara Falls hi an siam ani American Falls hi America ram chunga om lain Horseshoe Falls hi Canada ram chunga om thunga God Island in ram pani te hi a then ani lengkir te ber Bridalveil Falls hi America ram chunga amma se lengkir dang te hi apo velova Luna Island an ti hian a then sang ti hian America le Canada te ram ri in trom dan hi adang dai hle ti imutheyang mitam tak chuan khwanu duan sa heng tui thanem tak khotla te hi ti top ani thei an ring ngai lova amaro chu an thei tlat mai heng tui khotla ti top tur hian Niagara luinar lama hian Fitzgerald dam an siama ti hian second khata tui gallon singruk zet luang thin chu Canada ram chunga om Horseshoe Fall lama hian avaluang thata thung ani he dam siam puitling tur hian lungton sing ni sang sari zet an manga kumsang kan zakwa somruk pakwa khan trak sang tel te me vin heng lungte hi ampur lut juni som pani khan kumsing khat sang ni nuwa avoi khat na tan American Falls hi atop ta mithiam te na research an nei theinan hetilaya tuiluang thin zong zong chu Horseshoe Fall lama hian an koi peng ta ani hetilai hian tol chu mi te chu an lau thong ru hlea hetiang tui tam la to khi chu an thunun rei thei an ring lo an hlau per chu tui hian kong dang a zo pal ani chuan tui lian na sat tak a thlen thei dona mithiam te hian tui kho thla hi angai anga an kho thlak tir thei lo ani chuan tourist hi an local du to lawang ti an hlau hle bok imasela hemikum ni puilai po hian tourist hi an local zela tunma lamu ngai lo mu theina hun rem chang oma wangin tourist hi a hip nem jok ta phian mai tui kho thla han ti kang lai hian dry falls mora changa fit somni vel hla a mihring kal theina tur kong an siama athok te chuan luimong ti fainan an man tang kai ba ka tourist te point he lui chuat hi du tokin an fan kol thei pa ani he tui kho thla chuat an zir chian na lama hian poisa thir chi sang sang mi makta duai tam takina an lo thlak to chu char khom ania engtin nge heng poisa thir te hi an ti tak an tar lang lem lo poisa thir chau ni lo camera eric drones cell phones le thil dang tam tak khwalzin te thlau pal chu an char nual bok tui om zong zong la chuak feka Niagara Falls thalera chantir hi atakati thei ani ti chu achiang ta tuna hian he tui kho thla hi ti kang le angai mai the kumsani somni khan media lamtena antar landanin Niagara Falls a bridge pani omate hi siam that angai to antia kumza somni vela upa anni to wangin film khurthula siam that hi afu ber ante heng bridge te hi tui kho thla chaklama hian anoma mithiam te chuan tui hi vai khat dang an koi peng le don nge ti chu an langai to mek tren khat chuan Niagara Falls chung chang hi an soi war thei hlea khovela lengkir sang ber te zinga mi ni in an ngai bok imasila hi chu adik tok lova aming than na hi chu adang dai lengkir chung chang kan soi don chuan Niagara ai sang tui kho thla dang hi zanga vel zet anoma
entirnan Venezuela ramami Angel Falls te hi fit sang thum chuang dai sang ane heti lai hian tui kho thladang te aya Niagara Falls adang lambik na hi chu achunga tuya luang tem la tuk hi ania tui kho thla sang na zonga hian tuya tam kher lo chu wangin tuya kho thla tam la tuk le asang bok se hi Niagara Falls alar na chu ania hei ba ka khovela tui kho thla chak ber te zinga mi ani mai thei bok kumsing khat sang riat kalta khachuan he tui kho thla moi tak hi ala om lova Southern Ontario bor khu chu vur hian ala khu vek vurina abo cha zong hi mel khata tanga mel ni vel set an hia vurte hi chim lam zonga an tol thak ta kha chuan luilian tak aron siam chuak ta ane chu wangin khulai bor ho tuirin khu chu ma sang tui fossil water ania tui za zela pakhat chau hi kum khat chunga in siam thar ni in abak 99% he vuron tui ai shi ta tangin an lo chuak Niagara Peninsula he kumsing khat sang ni zanga don lai chu vur hian abo to lova heng vur tui lo long thla te hian tuna Niagara River Lake Erie le Lake Ontario he aron siam heng lui in siam chuak tor hian hun rei tak akala tui luang te hian le chu ron ei zelin kham cliff an te hi aron siam chuak ta ti chuan Niagara Falls hi alo om ta ani Niagara lui tui hi a hringa ni ti I hreto ngayem lui tui luang a chak zia entir na pakhat ania erosion a thlen chak na chan po ani minute tinin Niagara Falls hian minerals chi sang ton som ruk chuang zet a pai chuak thina hei hian arong khu ati dang lam pha bik United States le Canada cheng te khuan Niagara River hi an mangtang kai lea in Turbaka Khovela Hydroelectric Generating Station masaber chu kumzabi som pakwa na top lam khan an lo siam to heti lai hian he electric siam chhuah hi fit zathum alha thleng chau akal the wangin siam that angaya Nikola Tesla khan atul danangin a khoi danglam alternating current man ani chuan electric hi hlatak tak akal theiti Nikola Tesla khan amuchuaka voina chuan Niagara Falls power plant te hian kilowatt makta duai ni chuang zet mai power an pe chuak to ane kumsang khazakwa somruk pokwa chau hian Niagara Falls he akang chat lova kumsang khazariat somli pariat pokhan tarkar somli chung zet chu tui kho thlatur omlo abul naya cheng te hian he tui kho thla hi mangtang kai viau ma se hemi tum hi chu khuanu hi amo phurtu ania Niagara lui nar lam chu akhal vek American farmer pakhatin he thil hi a hrema sabera marchti somni pako zan khan awak na lama tui kho thlari hi a hretamia lova rang takin lengkian mora chuan vakhalin tui luang reng aom lo ti avam chuak hetilaya tui ring factory le mills te chu khar lai lok an ngai pha lui lam sa te po an thinwal bok mi then khat chu he lui tui kho thak na monga te chuan an vakala thil lu engam mo in be sein he lui chhuah thi an dap na sa ni masela ni ni aliam nu march ni somthum pakhat khan helai mi te chuan lui na lama hian thil engamori hi an reta aron nai zel ta ka chuan ari po aron ring tial ti chuan voile khata an mit mu lai ngein tui chu aron bole ta huka ti hian kumtina khwalzin makta duai tam tak hip tu Niagara Falls hian anapa ngai hi achun zom le ta ani